Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Julai 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormát manúic ókkol nizor decót zulúmor cíkar ói dhákor dec ókkolót gorér rifuji zindigi. Cainar Wenge Bormá sófor gorí dola óiye fañssán decór foren ministar ókkol loi. Arkanot landmainor zoriya morigiyói arekzon aam manúic. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé de bel aikon sibi do. Añárar sócal midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Rifuji ókkolór hóbor sára duniyat fúna za, zeçé ehón hás gorí Yukrenor mamela, USor bodhar mosola de Yurópot rifuji ókkolór mosola hámica sámne aiyé de asé. Borma óilde ekkán dec ziyánor bicí manúic ókkol dhákor dec ókkolót sáhara lor, zeçé decór koum ókkol honó acá sára rifuji zindigi gorédde asé. Bormár manúic ókkol hás gorí Thailand, India de Bangladecót sáhara loiyé, zeçé bec 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót rifuji zindigi gorédde híyan dahá zar. Bormár becbák manúic ókkol loráir zoriya nizor dec sári oinno decót sáhara loiyé, zeçé mahér ókkolór dabi mozin rifuji ókkolóre oinno decót loizabálla nobáfi, nizor decót keéngorí wafes de fathát faribó, híyanor uore dec bidecóttu diyan don saá buli hoór. Gelde houk din age Bangladecót Rohingya ókkol wafes nizor decót zaibálla reli ókkol goijjé, zeçé rifuji ókkol oinno decót risetelmentor hotá nohói, nizor dec Arkanot wafes zaibálla dabi goijjíl de asé. Risetelment hoóde híyan ekkán lamba karwai, zeçé Bormár koum ókkol gelde 30 bosór lóti nizor decót wafes zaibálla saádde asé. Gelde Mer riport mozin Thailandot ehón Bormár 91,275 zon rifuji ókkol asé, zeçé Thai hókumote bodhar elakat nouwan kemp bani Bormár rifuji ókkolóre sáhara der buli UNHCR e hoór. Gelde bosór Februarit zalem militariye pawar hári loibar age Thai rifuji ókkolóre wafes Bormát aníbálla karwai ókkol cúru goijjíl de asé. Gelde Októbor 2016 lóti Thai adde Bormár hókumote rifuji ókkolóre wafes nizor decót aníbálla karwai cúru goijjé de híinot aijjó fán sirif 1000 rifuji ókkol wafes Bormát aiccé de híyan zana zar. Thailandor fúañti fúañti Indiyat bicí Bormár rifuji ókkol sáhara loiyé, hás gorí Cin adde Rohingya koum de híyan dahá giyé. Indiyan hókumotor dabi mozin gelde 18 macót 20,000 Cin koum ókkol Indiyat sáhara loibálla aiccé, zeçé age lóti 40,000 Rohingya ókkol Indiyat sáhara loiyé buli hoiyé. Ar dhákottu Bormár fossím bodhar híkka Arkan stetottu Bormár zalem militarir jenosaidor cíkar ói 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loiyé, zeçé Bangladecór hókumote gelde 5 bosór lóti Rohingya ókkolóre Bormát wafes dibálla kucíc gorédde asé. 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót dukkór rifuji zindigi gorí wafes Bormát zaibálla acá gorér, zeçé zalem militari hókumotor andare wafesir acá bicí hom de híyan dahá zar. Bormár siti Baganot Cainis foren ministar Wang Yi ye fañssán decór foren ministar ókkol loi dola óiye, zeçé Cainaye Bormáre ze honó halotot modot gorí zaibo buli abar acá diyé de híyan zana giyé. Wang e Bormá, Laos, Thailand, Kambodiya de Vietnamor foren ministar ókkol loi Lancang Mekong Cooperation Group mitingot dola óiye, zeçé miting híbar becbák dece Bormár zalem militariye decór hókumot hísabe mani loi karwai ókkol goríbálla saádde asé. Dec híinor fúañti fúañti Indiyaye yó Bormár zalem militarir fúañti karwai gorér, zeçé Indiyattu Bormár fúañti bodhar sikiuriti loi mosola asé. Indiyaye Bangladecót sáhara loiyé de Rohingya mosolat diyan der, zeçé gelde 5 bosór age jenosaidor cíkar ói 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loil de asé. Indiyaye aró Bormár bútottu rasta ókkol bani Mizoramot goríbálla sar, zeçé Indiyan hókumotor projekt híin cántir sáte goríbálla Arkanor halot ókkol behétor ódde híyan saádde asé. Arkan stetot gelde Julai 4 tarík zalem militarir landmain uggúa fúçi aam manúic morigiyói de híyan zana giyé. Morigiyói de híba óilde 35 bosóijja U Lamong, zeçé híba Coktottoonar Meliyakin farat tákito de híyan zana zar. 4 tarík dinor 1 baze Light Infantry Battalion 377-or besor dhákottu U Lamong nizor goru sóol ókkol solai zadde héçe híba landmainor cíkar óiye de asé. Landmain fúçi bade híbare toratori dhákar hospitalot loigil, lekin híba héçe morigiyói de híyan zana zar. Lamongor thengottu bicí lou zai híba morigiyói, zeçé híba Pokwa Fara hospitalot moijjé buli Metacin Emergency Relief Teamor head U Te Tunge boyan diyé. Héndilla gelde Julai 3 tarík 28 bosóijja Mongla Tung bac haçibálla Mimbiya townor military training schoolor dháke giyé de héçe landmainor cíkar ói nizor theng ekkán háraiyé, zeçé híba ehón Mimbiya hospitalot elajot asé de híyan zana zar. Gelde Julair 1 taríkko 25 bosóijja Te Song Mong Coktor Light Infantry Battalion 375-or besor dhákottu zadde héçe landmainor cíkar ói morigiyói de asé. Gelde 2 macót Arkan stetot land bom ókkol fúçi só zon aam manúic mori aró 10 zon manúic zohóm faiyé de asé. Rakhine Human Rights Advocacy Groupor director Mya Tunor hotá mozin zalem militariye ehón Arkanot lorai nosolodde héçe uddá main bom ókkol súnna sún garar buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.